Nyob zoo, hnub no tuaj saib dab laug. Dab laug cov qaib cov os mas ntau tiag tiag. Qaib, os, pawg lug hauv no. Hauv no ces yog nquab li nquab xwb. Cov nquab nyob hauv no. Dab laug mas dab laug tu nquab thiab tu qaib mas vam tiag tiag, ntau tiag tiag. Ces hnub no ces dab laug muab ib co os tua thiab ib co qaib tua peb tuaj noj. Qaib coob tiag tiag, tej co qaib ntxim qab xwb, qaib xiav nqaij thiab qaib daj, qaib Hmoob na. Nyob txhua qhov chaw li, ho nquab los ntau tiag tiag li, nquab na. Puv nkaus no. Dab laug mas yog ib tug neeg tu dab tsi tu tau vam vam na. Cov qaib no mas coob tiag tiag li, nkaus puag sab nrad tas. Nkaus puag sab nrad tas, nej tsis pom puag nrad. Haib tas tas. Tseem hau ib lauj kaub os no, ncu ib lauj kaub nqaij os no. Cov no yog ntshav ciaj, ntshav ciaj os, ntshav ciaj os. Ua tau ntxim qab tiag tiag. Lub neej nyiam noj es noj, nrog peb noj, nrog peb noj hauv no. Ntxim qab heev. Ntxim qab tshaj plaws.